Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah saya terpaksa. Kembali lagi kepada Buaya Rizka. Ini adalah salah satu penggemar Buaya Rizka. Ya, ibu ini kayaknya agak ciri-ciri star ini. Iya ya, Bu ya. Sampai naik-naik ya. Iya, sampai naik ini penggemar berat. Ini Buaya Rizka. Ini ibu senangkah kalau kembali Buaya Rizka ke Bontang atau bagaimana? Susu, kalau memang dia di sini stres, kasihan aja stres. Iya. Iya ya. Kan di sana lebih, kan enggak ganggu juga orang. Iya, bagus aja dia kembali ke sana, Bu ya. Iya, bagus aja iya, sih semoga. Karena kasihan juga sama Pak Ambonya kan. Iya, artinya kan mulai kecil dipelihara. Iya. Mudah-mudahan Rizka bisa kembali ke sana. Iya. Artinya dengan baik-baik, tapi ya tolong artinya jangan sampai mengganggu lagi di sana, ya kan? Iya. Rizka yaitu kan orangnya, Rizka ini kan makhluk hidup. Iya. Tapi kalau terlalu stres kan kasihan, iya, ya kan? Kan dia kan makhluk hidup juga kayak iya, kita juga. Cuma iya, dia kan beda aja, dia bisa Rizka, dia enggak bisa ngomong, iya, kita bisa ngomong, tapi dia ngerti. Iya. Ngerti anunya orang. Rizka. Iya. Maunya orang. Maunya orang. Ini sama Pak Ambo loh bagus. Iya. Ya kan diciumin. Iya. Kalau di sini enggak pernah diciumin, Bu, ya kan? Sudah Pak Ambo, Ambonya enggak ke sini, kasihan aja juga. Iya, tapi kabarnya nanti sore lo datang, Bu. Oh iya kah? Iya. Oh, mudah-mudahan nanti sore datang dia. Yeah. Dia biar mau makan. Iya. Yeah. Oke, makasih Rizka. Mudah-mudahan kamu jangan stres lagi ya. Dibawa pulang lagi ke tempat Pak Ambo. Iya. Ya itu. Semoga dia, Bu, doakan aja Rizka sama Pak Ambo selalu sehat selalu. Amin. Ya. Mudah-mudahan ada berkahnya juga. Ya, ini, Pak Ambonya juga kasihan. Di sana juga dia terpikir sudah dianggap anak. Iya. Bukan nanu lagi, bukan makhluk lagi, dianggap anak sudah. Iya, menunggu kedatangan ini istri Mendagri. Artinya itu mudah-mudahan dia ada solusi jalannya pulang ke artinya Sungai Guntung ini. Iya. Iya. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.